Te yíanor cómbonde aññí ekkán hotá biyán hoitó saidde, añárálla bóliyeré Muslim countries, Muslim mamalek, OIC, itarálla bóli, añárálla bóli kissú báfa sinta gorér. Ítarar ziyán mouqif asé, ítarar attention ziyán asé añárar cómbonde Ruáingar babote, ítara gorér de yían gorér, bála ham gorér, añára ítarar honó hóraf hoiddé noó. Lakin yían kaida musallama de ki duniyar tarikor maze ar uggúa koume ar zone nizor mosálar maze mocuwara di faribó, kessú kodor foicá hori di faribó, lekin asól ham ziyán asé yían nizottú gorá foribó. Asól ham ziyán asé yían, buniyadi ham ziyán asé yían, mehénnotor ham ziyán asé yían nizottú gorá foribó. Tóile ehón añára Ruáingga beradori ókkole zetukkún maincé siyasi ham gorér, tóile ehón muúntu zodi añára bana OIC re di Musolman country re diyére añára zodi fissá boi táki de óile, yían ekkán dhoóñr dase dhoóñr golot óibo. Yíattún aró azim golot ói no farer. Tóile añárattún muúmikká táaiyeré ítarar modot, ítara añáráre ze mocuwara de, thiañ foicá za modot goré, híinoré loiyóre añárattú muúmikká añárattú ham gorá foribó, agottú añárattú táa foribó. Duur dup, juddo jehéd, hañdani añárattú bicí gorá foribó. Añára zodi hañdani no hañdidde óile, ítarar zekkán ki asé, mehénnot asé, héçe ki ói zaibói goi, komzur fori zaibói goi. Maa hoó de íba fualla bóliyeré, zibá cér fuar fua, dud há de fua asé, dud há de fualla maa hoó de íba becá bicí fol. Maattú zodi uggúa dud há de fua táke de óile, maaye tamam tor towajju, tamam tor héyal, diyan, fikir fua íba ikká táke. Allah taalaye fua íbar zekkán muhábbot asé, maa íbar kolobor maze fitiritor uore gorí diyé. Eén ónor baade yó maaye fuaré, fua no hañdile, maaye fuaré dháke félai raké. Maaye dháke di fuattú aijjó búk no lage, fua cántit asé. Fuaye hañdile, maattú taratari uçí fuaye búk laiggé, fuaye honó tokolif far, maattú yad aiyé. Te ze maaré Allah taalaye tamam tor towajju, tamam tor fikir fuair íbattú morkuz gorónor baade maaye félai raké de óile, tóile añára zodi aijja Muslim country OIC añárálla ham goríbo hoi añára zodi fissá boi táki de óile, ham yían bicí komzur ói zaibói goi. Añáráttu juddo jehéd añáráttu gorá foribó, duur dup añáráttu gorá foribó. Ítara ze mocuwara de, ítara añára ze aidiya de, ze modot goré, íinoré loiyóre añáráttu ham gorá foribó. Lekin añáráttu age táa foribó. Yá añára fissá táki, fissá fori giyé goi. Añárálla Bangladece ki goríbo, Malaysiaye ki goríbo, Turkiye ki goríbo, Pakistane ki goríbo, OIC ki goríbo, ítararé añára muúntu di añára fissá agi goi. Yián ekkán añára Ruáingar siyasotolla azim ekkán dhoóñr dase golot buli hoi aññí yíanoré. Yián dhoóñr azim golot. Yián dhoóñr ekkán golot. Ettór golote fáhec duniyat moin no fare. Ehón añára Ruáingattú cis yián ór buli aññí héyal gorír. Añára añárálla buli oinno beradar ókkole ki goríbo? Añára fissá táki goi, añára WhatsApp or maze dase oinno hóbor akbor ókkol aní, hotábattá muzakarat gorír. Ói muzakarat gorí de honó beggún honó bekar no, kissú faida óiye de muzakarat aiyér, lekin añára hamor moidanottú añára duri giyé goi. Yián ekkán zobordos ekkán dase añárálla buli ere golotor buli aññí héyal gorír. Ekkán nukta. Dui lombor nukta óilde kuwotor hotá. Ehón becá beci hotá solodde añára Mog bagi zehón Arkanor maze ítara tokriban ki 70 percent hór, ki 80 percent hór, al ikhtilaf. Ítara zeddúr kobza goijjé, zeddúr kamiyabi ítara óiye. Añára tó ítarar loiyóre dusti, dustana taallukat, friendship develop gorá foribó, éilla ekkán hotá mouzu soler. Te ehón Moge añáráre yián añára zodi bana ítarar loi friendship develop goríbolla kucíc gorí de óile, ítara añáráre kobul gorén né, accept gorén né? Arkanor maze e group or maze asé beggún dase intelligent manúic, beggún tarik zane de manúic, beggún elomdar manúic, aññí tar lamba uzu no zair. Arkanor maze zeduggún Ruáingar hótom goríbolla operation ókkol óiye, beggúnor maze Mog edde Borma fúañti fúañti sáñt asé. Iínoré zodi ehón boyan gorá foredde óile bicí lamba ói zaibo, aññí toó lamba iín boyan no gorí, onorá beggúne zano. Tóile Mog añárar ducmon, Bormaye ducmon. Honógguaye añáráre zaga yíanor mazé táibolla nosá. Zedúkkun operecon gorér, Arkanottú háli goríbolla operecon goijjé, añárattún Arkanottú deá foijjé, onorá beggúne zano, muarrikin ókkole hoódde ki 34 mottá foijjonto rifuji óiye. Tóile edún rifuji kiyólla ówa foijjé? Itará Mog edde Bormá dunúwai mili Ruáingaré hótom goríbolla bóli ham goijjé, kintu añárattún bordac gorí nofarí aá foijjé. Tóile Mog edde Bormá dunúwaiye añáráre haitthé maijjé, onorá beggúne zano. 42 lóti cúru gorí, iín beggúnor ekkán ekkán tofsil asé, iín hoilé lamba ói zaibo, aññí onorá lamba nohoóir, onorá beggúne zano de hásiyóte. Tóile ehón Moge ziyán niki Arkanoré dohól gorér, tarár mein moksód óilde ki, tará Mogor hókumot banaibólla. Arkan edde Bandorbon loi miliyóre tará Mogor hókumot banaibólla bóliyóre tará juddo jehád goríyóre eddúr ma ham kamiyab foóñiccé dé. Tóile ítara Buddhist edde Mogor hókumot banaibólla zodi tará zodi kucíc eddúr ma foóñiccé dé óile, ítara añáráre kobul gorér ni? Ítara añárár friendshipor dawot tarár dile dawot ítara kobul gorér ni, accept gorér ni hotá yián? Lekin ekkán hálotor maze tará kobul goríbo. Añára zodi kuwot banaiyóre, strong óiyore, añára yó e decór bacinda, tuáñra adde añára miliyóre Mogor, Bormáre duñrai, en hoiyóre zodi tará añáráre zodi deny gorí nofaredde óile, añáráre bad di nofaredde óile, añára sára hókumot banai nofaredde cókolor maze tará añáráre accept goríbo, kobul goríbo de. Añára sára zodi tará hókumot banai faredde óile, ítara añáráre accept nogoríbo, añáráre kobul nogoríbo. Kiyólla, الكفر ملة واحدة. Ar ítarar plan zekan, ze plan loiyóre ítara asé dec yián azad gorér, ítara yián Mogor hókumot banaibólla, amattú ere musolmanore cámil goríbo né? Há, ítara zodi añáráre bad di nofaredde cókolor, mojburi cókolor maze añárar loi friendship develop goríbo, añáráre hók dibo, añáráre izzot goríbo. Yián sára añára honó hálotor maze ítara añáráre kobul nogoríbo. Ítara añáráre kotol gorédde, engiri kotol gorér, engiri maredde, engiri dóredde, engiri kotol goijjé de ere. Amattú ítarar zodi tuáñra añáráre sakka fúañti rakó, en hoilé ítara kobul goríbo né ítara? Honó hálotor maze kobul nogoríbo. Ekkán hálot asé, ekkán hálot yián óilde ki añára bútore, añára sára hókumot ítara banai nofaredde óile, héndilla ekkán zodi añárattú strong kuwot tákedde óile, tóile añára ítara añáráre ki goríbo? Kobul goríbo. Ab kuwot yián ki siyasi kuwot náki moidani kuwot? Te bicí bái inde hoódde hondilla añárattú siyasi kuwot bana foribó. Siyasi kuwot, siyasi kuwot. Siyasi kuwot hoóde íba hagosor bak. Siyasi kuwotoré duniyai honikka no dhoora. Onorár sámne aññí ekká mesal pec gorí. Sodor Yasir Arfate becá becí Folostinolla kucíc goijjé. Sodor Yasir Arfat siyasi moidanot maze, siyasi bosirot, siyasi tojrobar maze bout beci age giyé. Onorá beggúne zano. Sodor Yasir Arfat loi, Bill Clinton loi, Tony Blair loi, Yitzhak Rabin loi, tará becá beci mocuwara ókkol goijjé. Lekin tará sairó zonor bútore siyasi bosirot bout beci age Sodor Yasir Arfatottún. Lekin siyasi Sodor Yasir Arfate kuwot no bana. Kuwotor bad diyére tarár loiyére muzakarat, tarár loiyére tebilor maze boiyére mamala hól goríbolla beci kucíc goijjé. Kessú no ói no fare. Toi siyasi kuwot hoóde íba hagosor bakor dhoilla. Íbare honikka no dhoora. Te báiyain ókkol, Allar nobi, Allaye hoódde ki, Bismillahir Rahmanir Rahim, "وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة." Tuáñra ducmonor mukabalar maze kuwotoré banao. Yián Allar faisala. Allar nobi formadde, "ألا إن القوة الرمي، ألا إن القوة الرمي، ألا إن القوة الرمي." Askori moidanor zeén kuwot asé, yián óilde asól ma kuwot. Yián óilde hákiki kuwot. Yiánor bad diyóre zodi añára siyasi kuwot banait saidde óile, hagosor bak, hagosor bakore honikka no dhoora. Te etolla bóliyore ehón becá beci añára ekkán suneri mouka arai felair buli héyal gorir. Arkanor maze ehón, Arkanor maze Bormar hókumot nái. Tóile ehón zodi añárattu aijja zodi 5-6 házar, 10,000 zodi añáráttu fuain toiyari táito, añára edde hátot tíaitam buli Moge añárar loiyóre hotá hoitó, añárar loi friendship wala goittó, añárar loi hókumot banaitó, añárar dó milaiyóre, hítara añáráre bad no dito. Tóile mouka híyan añára hárai félair buli yían kéyal gorír. Tóile híyan kuwot híyan keéngori banai fari, hon cókole añára kuwot híyan banai fari. Kuwot híyan banaibálla buli añárattún dendila gorí kucíc gorá foré. من جد وجد ومن زرع حصد. Insáne kucíc goillé fare. Te tolla buli Allah taala ليس للإنسان إلا ما سعى. Yíanolla buli ze añára beggúne sonjida tor uore, añára zodi yíanolla folot dóile, yíanolla attention dóile, cis yíanore zodi añára zeéngori bana fare ze cókole, yíanolla zodi añára kucíc gorí dóile añára incáallah Allaye añáráre yían modot goríbo. Tóile beggúne de asé ham yían óilde asóle ham, yían óilde asól ma zomini hókaik. Eçé zomini hókaikor uore beca beci hotá soli aiyér, hákikotor maze zomini hókaik óilde yían. Yían óilde zomini hókaik. Te tolla buli yíanolla buli añárattú attention óiyere zuddo jihad zodi añára kucíc gorí dóile añára incáallah kamiyab óiyum. Héttor maze añára incáallah Moge añáráre de asé bad di no faribó. Héttor maze añára friendship olla buli hotá hoilé ítara friendship yíanore agottú lóti accept goríbo. Ó thík asé, tuáñra to añára duniyar furana sáti, añára aijja házar sal lóti zaga yíanor maze así, tóile añára tuáñra miliyóre añára hókumot banai. Zodi añára kuwot no banai dóile, añárar dawot ín, añára ítarar de friendship develop goríbolla zedún hotá solir, hotá ín beggún bikká ói bekar ói zaibói, ín dúmbalar maze fecáb goijjé mane ói zaibói. Yíanor zoriya honó faida no óibo. Ar añára moidani kuwotore, moidani kuwot bana sára siyasi kuwot buli hoiyóre zekkán niki arekkán ciz zehénor maze loiyí, yían Yurofor siyasot, yían Islami siyasot no, yían Allah, Allar Rosulor hoiyé de ercad mutabek no. Tóile ze masalan añára media loi ham goríbolla sai, héndilla zodi, mani ki, duniyar kuñçe kuñçe douribálla buli ar zodi añára zodi ki gorí de, advocacy gorí dóile, héndilla zodi añára mani friendship develop goríbolla gorí dóile, ín beggún Yurofor siyasot. Yurofor siyasot, ínor zoriya ham no óibo. Allah, Allar Rosule hoiyé de ciz, yían loiyóre añárattú za foribó. Te añára ehón beci mouka añára félai buli kéyal gorír, añára sonjidegir sáñte. Ín ere gurufor maze honó hotá no solibó. Te hétolla buliyóre sonjidegir sáñte beggúne zehénor maze rakíyore keéngori añára ettefakor sáñte kuwot banai faijjum. Yíanolla buliyóre kucíc gorí, yíanolla báfi, yíanolla buli añára de asé, dawot di, yíanolla buli Allattú hás okto ma dua sai. Te añár hotá óilde eddúr, Allah taala de asé beggúnore toufik douk, Allah taala beggúnore kobul gorouk, Allah taala beggúnore sehet o afiyot sáñte rakóuk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.